Ato niya na ginasasalin urog ang kapistahan ana Senyor Santo Cristo Milagroso. Diri siguro usang pamilyar nga titulo kanaton Ginoo. Pero sigon iton istorya, iton tradisyon hini nga debosyon, ang original nga nga ribulto nga amo liwat ang ginatikangan han debosyon han Senyor Santo Cristo Milagroso, usang ribulto kaupod ngani ang ribulto liwat han mahal nga birhen nga ginanod nga dahin usa nga lugar Ilocos Sur. Usa nira boundary ko han Ilocos Sur nga Ilocos Norte nga niagi aninihin mga para pangisda. Gintutuuhan nga ini nga mga ribulto ginpaanod hin mga Hapones nga Kristiyano nga nagaagi hin makuri nga kahimtang, makuri nga pagbukura haira han mga otoridad nga Hapones. Idangani panahon nga martir ni San Lorenzo Ruiz, mga 17th century. So ginpaanod ko gibutang usa nga crate, usa nga box ngan ginpaanod nira base diri paghibangon han otoridad nga mga Hapones. So naisampig ini nga dahini nga dapit ngan gintikangan nira hin pag pasidungog hin pagtahod hini nga imahin. Siguro sugad han pagtahod han ibang nga ribulto han aton Ginoo, han aton Ginoo nga ginraisang krus. Pero may ada siguro pagka-espesyal tungod kay daw sugad hin iginregalo ini haira. Diri nira ginhimo, diri nira ginpahimo, dinangat nga dahaira, naisampig nga dahaira. Nga nira gintikangan hin pagdebosyon nga dahini nga ribulto, nga dahini nga Santo Cristo, ang Kristo nga ginraisang krus. Kung nagtikanghin pagtawag hiya nga Santo Cristo Milagroso tungod kuno usa nga hinabo nga magkamay-ada hin cholera outbreak nga damo ang mga nagkasakit, damo ang mga nagpatay. Di dahil usa nga lugar nga harani hana ginhimo nga singbahan para maging lugar nga hunungan han imahen o han ribulto han Santo Cristo. So ginhangyo nga ini nga ribulto dadon nga dahini nga usa nga lugar base magampo hira nga talwason hira di kang hini nga sakit. Ngan siringan istorya pag-abot ko han ribulto nagtikang hin pagtikang nira hin pagnobina hin pagampo dini kang liwatin paghabubo ang mga natatapnan han sakit. Nga dahan katangpos niran pagnobina siyam kaadlaw nawara na ini nga cholera outbreak. So tigang hadto gingaranan hiya nga Santo Cristo Milagroso. Tungod han ginbuhat niya nga milagro para hini nga mga katawhan nga di nangupaiya base matambal hira, base masalbar hira di kang hini nga sakit. So amon pagtawagan nga iya nga Senyor Santo Cristo Milagroso. Ngan siguro di rin makaurusa tungod kay ito naton Ginoo di dahil iton mga ebanghelyo nagpapahayag hin mga milagro, nagbubuhat hin mga milagro. Pero may ada siguro naton kinaiya hini nga iya pagbuhat. Ito niya milagro nagpapahayag iton iya gahom nga Dios non nga nagaaghat iton mga tao hin pagtuo iya. Pero diri la usa nga siguro naton spectacle, diri la usa nga kiritaon mahitungod iton gahom. Kung iton mga milagro iton aton Ginoo iton mga ebanghelyo nagpapahayag liwat iton iya Dios non nga paghigugma. Diri la Dios non nga gahom kundi gahom nga ginagamit in pagpahayag iton iya Panginano
iton iya paghigugma, iton iya katawhan. Kung kikitaon naton iton mga milagro ni Jesus iton mga ebanghelyo, amo iton katuyuanan. Pagpakita iton iya Dios no nga gahom. Pagpakita liwat iton iya paghigugma, iton iya katawhan. Nagpakaon hiya, hindamo nga mga tao pinakin milagro han pagbadamohan tinapay. Basi mabaton ang panginahanglan, hindamo nga mga tao. Nagtambal hiya, hindamo nga mga magsakit. Basi mabuligan niya, in mga tao nga nakikinahanglan, in pagtambal, nakikinahanglan kaniya Panginano. Bisan nga ni an kanaan nga naubusan ni Rainbino. Ansyahan di dahiton Ebanghelyo ni San Juan, ansyahan nga milagro nga ginbuhat ni Jesus, amo ang paghimo han tubig nga bino. Basi mabaton ang nagkukulang na unta nga kalipayan, hini nga mga tao nga nagsasalinurog hin kasal. So pagpahayag diri lahin gahom, kuni pagpahayag hin gahom nga nagpapakita ang Dios non nga paghigugma. Amo ini iton kinaiya, iton gahom iton Dios, amo iton kinaiya iton mga milagro, iton aton Ginoo. Amo ini kinaiya han milagro nga ginbuhat niya, dito hinusa nga dapit nga bigan o sinait nga amo iton lugar, kundi nagtikang ini nga debosyon. Milagro han aton Ginoo nga nagpapahayag ang Dios non nga paghigugma. May ada irony nga nahinabo, mahitungod hini nga ribulto. Ini nga ribulto, kumbaga ginpahirayo, hinusa nga lugar, kundiin may ada mga gamhanan nga mga tao nga ginagamit an ira gahom hin pagruba. Ginagamit an ira gahom hin pamatay. Ginagamit an ira gahom hin paghibang. Ini nga ribulto, kumbaga ginpahirayo o pinahirayo, hini nga klase hin paggamit hin gahom. Ito naton Ginoo nagpapahindrom haaton. Hikita nga may ada mga kakayahan, hikita nga may ada gahom, hikita nga may ada mga kapasidad, hikita nga nagkakaputdanay hin mga katungdanan, hin puder. Iton Ginoo napahirayo. Iton mga tao nga diri maaram gumamit hin maupay iton gahom. Iton mga tao nga ginagamit iton gahom, iton pagtiyup itiray kasi tao, harayo iton naton Ginoo. Iton mga tao ginagamit iton gahom, iton paghibang iton iray kasi tao, harayo iton naton Ginoo na napahirayo hiya. Pero aada hiya kaupod iton mga tao nga maaram gumamit iton gahom. Iton mga tao nga ginagamit iton ira mga kakayahan, iton ira katungdanan, hin pagbulig, hin pagpakaupay, iton ira kasi tao. Tungod kay amo ini iton kinaiya, iton gahom iton Dios. Usa nga gahom nga nagpapakita kaniya pagka Dios, nga nagpapakita liwat, iton iya paghigugma. Hinaut unta nga mahibaro kita, mahibaro iton kalibutan, iton tama nga paggamit iton gahom, tama nga paggamit iton posisyon, diri iton paghibang, kundi iton pagpakaupay, diri iton pagtiyupi, kundi pagbulig. Base iton aton Ginoo padayon nga mapahiran niya aton, iton Ginoo padayon nga magbubuhat pinaagi ha aton.